En 1917, durante la Primera Guerra Mundial, un perro se convirtió en héroe. Su nombre, Sargento Stubby. Pero espera, ¿cómo terminó en el frente? Un soldado estadounidense lo encontró en un campo de entrenamiento. Stubby aprendió a saludar, detectar gas mostaza y encontrar soldados heridos. En combate ladraba antes de un ataque enemigo. Incluso capturó a un espía alemán, mordiéndolo hasta que llegaron los soldados. Recibió medallas, comió con generales y desfiló junto a veteranos. El único perro ascendido por méritos en combate. ¿Sabías esto? Dale like y sígueme para más.